Mwa se Varsha Traboukan. Zordi, nou prepar ourit griye, paloud, pwason, mangwa, kamaron, langous, inpe de tou, fri de mer. Seki fre, zot kapav gagn zwit, oursin osi. Isi, zot apos zef la, baz griyad e fri de mer chez Varsha et Linley. Pou tou ransegnman, zot kapav kontakte mwa pou tou rezervasion, seki anvi vinn manz fri de mer. Zot kontakte swa mwa, swa Misie Linley. Zot gagn tou, sa se trouv apos zef la, debarkader, laplaz piblik. Savedir biznes la pou nou toulede, misie e madam. Nou travay ansam, sa fer 5 an depi nou fer sa travay la. Oparavan, nou pa ti pe fer fri de mer, nou ti pe fer zis poule. Me ale, ale, nou koumans griy fri de mer, nou koumans gagn klian. Me sa nou griy zis tou. Ou gagn paloud, ou gagn mangwa, moul, ourit, pwason, inpe de tou. Tou nou gagn isi mem. Nou fer bann diri kari osi, nou fer bann ri frit fri de mer. Nou fer bann sorti tou lor lil, seki interese, ant ami, ant fami, sa la nou fer. Nou deplase kan ena bann fet, kouma maryaz, laniverser, pou tou okazion nou deplase. Zis ki zot bizin fer rezervasion, nou la zis pou tou. Lakey pli vande, paloud avek ourit. Se zafer vann pli boukou. Ena sot Vakwa, sot Maybou. Aktielman, mo'nn gagn de klian la sot Vakwa. Zot inn gete lor TikTok, me atraver Facebook, TikTok, mo gagn bien klian. Premie fwa kan nou ti fer li, nou ti fer li pou nou, nou manze. An pasan, bann klian pase, zot dir nou anvi goute. Be ler nou fer zot goute, zot trouv bon. Be lerla nou koumans fer li. Nou koumans griy sa, griy paloud, lot, lot. Mo kontan pou res la, me mo proze, mo anvi ouver enn gran restoran. Enn bon gran restoran fri de mer. Me sa baz isi la pou res la mem li. Isi, parski isi mo premie plas mo'nn travay, mo pa kit li. Mo anvi gagn lot, enn pli gran. Mo remersie mo bann klian ki'nn filme mwa, inn met mwa lor TikTok, parski atraver zot, mo'nn gagn boukou klian. Ler mo'nn rant lor Instagram mem, mo pena, mo'nn gagn bann dimoun inn avoy mwa, bann klian, me bann remersiman ki nou lakey korek, manze, tou oke. Me mo bien kontan ki klian la isi bien kontan kan li'nn vini. Li'nn kontan so manze, li'nn kontan nou lakey, li'nn kontan inpe de tou. Me mo remersie zot. E mo dir bann lezot klian osi, vinn fer enn letour, vinn degiste, fode zot degiste pou zot kone. Mersi.